Diyos marahay na hapon. Nauubusan na nin fundo asin ibang rekursos ang 5 munisipyo asin 2 syudad kan probinsya ni Albay sa tao kan padagos na pagsustinir kan ribo-ribong pamilyang apektado ngunyan kan naguhumang bulkan Mayon. Aramon niya to detalyes kayan live haligan syudad Legazpi nagbabarata si Myla Icotso. Myla. Elmer, matapos nga ni ang pirang simana, matapos nga ni maglipat sa mga evacuation centers ini mga apektadong residente kan pag-aalburuto kang Bulkang Mayon, nagkukulang-kulang na subuot ang pondo kan lokal na gobyerno sa mga apektadong banwaan, rason para dayon na nila masusteniran pa ang pangangaipo kan mga ini sa mga masunod na bulan. Waiting game natin with Mayon Volcanoes. Liwat na nagdeklara ng state of depletion ang mga lokal na gobyerno kan mga banwaan asin syudad sa Albay na apektado kan pag-aalburuto kan Bulkang Mayon. Sa masarong bulan kaya na pagtinir kan mga residente sa mga evacuation centers, nauubos na ang budget kan LGU para sa mga ini. Ang LGU Santo Domingo asa sa masunod na semana na sa nasubutan sa indang budget para sa mga evacuee. Na hindi naman pwede namin araw-araw papakainin namin ng sardinas yung aming mga evacuees. We have to be innovative, creative, and resourceful about this. An apsi mo may kasimbaga naman subuot katakod kan uroal daw na pangangaipo kan mga evacuee. Igo kaya subuotin pa aboto na 540,000 food packs gikan sa DSWD asin nilalaoman na makakasustinir nin asa 90 días. Tapos yung initial niya na 10% representing 54,000 packs through food caravan of 54 trucks will arrive on Sunday. May mga NGOs na kasama dyan, may mga private sectors. Ang tawag po dyan sa caravan na yon ay Zero Casualty and Good Governance Caravan. Ang LGU naga nagpadara naman ng lorry truck tangan ni maghatod din malinig na tubig sa mga evacuee. Kung kakaipuhan pa kang Albay, we are willing pang ipadara pa si Saro. Apera sa tubig igo naman nag-iikot sa mga eskwelahan sa syudad ni Naga para kolektahon ang mga hygienic kits na pigdonar kan mga estudyante. Igo naman yung pigbilog na composite team ang LGU Naga na ipapadara sa Albay in kasong dagos ng magtuga ang Bulkang Mayon. Sa panahon na may rimalaso, mas maray pong kita ang nagtatabang kaysa kita ang tinatabangan. Sa laog ng 24 oras, nairehistro ang 5 rockfall events asin 387 tons per day na sulfur dioxide emission. Elmer, ini nga ni ipapadara gikan sa national government puro sa nasubot ini mga pagkaon. Kaya nga ni padagos pa man girari ang pangapudan kan lokal na gobyerno para padagos man na magtabang digdi sa mga evacuees. As hindi naman nga ni umaibitara naman ang pagbabalik-balik kay ni duman sa danger zone. Elmer. Okay, salamat Myla Icotso live halid dyan sa syudad Legazpi. Ang tiyempong pagsabay kan makusog na oran asin ang high tide o pagtaob kan tubig dagat ang nagkausa kan biglaan na paglangkaw kan tubig asin pagbaha sa nagkapirang lugar kan karamuan kasuudma. Tulos naman na nagpadaraan in tabang ang opisina kan Environment, Disaster Management and Emergency Response Team kan Camarines Sur sa mga apektadong pamilya kan pagbaha na sinabayang paman ni landslide sa banwaan kan karamuan. Sa nakaabot na report sa Edmero sa Gobyerno Probinsyal kan Camarines Sur, 7 barangay sa karamuan ang binaha asin sarong barangay ang nagkaigwapan ni landslide o pagtiris nin daga. Ang pagbaha resulta kan magdamlag na oran nin huli kan bagyong Ompong na tiyempong sinabayang paman nin high tide asin paglangkaw kan tubig sa Honopol Dam. May man na report na nalugadan o binawian nin buhay sa nasabi ng insidente. Ang Edmero nagpadara nin pagkakaan sa sobra sa 1,600 mga apektadong pamilya asin mga kaharungan. Dalawang bagay kasi, una, sobra na yung ulan, and second, yung kasing environment ng Karamuan is heavily compromised na. So talaga yung ability niya to absorb yung mga ganong klaseng hazard ay very much weakened. So sa iba pang bareta, ang pagkandidato pagkasenador ang saro sa posibleng opsyon sa masunod na eleksyon ni Camarines Sur 2nd District Congressman Dato Arroyo. Sa tao ini kan padagos ng mga pagbabago sa estado kan politika lalo na sa segundo distrito kan Camarines Sur. Kinumpirmar sa baretang Bicol ni Congressman Dato Arroyo na pigkukonsiderar niya mananggad ang pagdalagan pagkasenador para sa maabot na 2016 election. Hindi na kaya subot ang huring termino niya bilang kongresista kan segundo distrito kan probinsya kung kaya saro sa mga opsyon niya ang pagdalagan sa masalangkaw na pwesto. Kan nakaging pagbisita digdi sa Camarines Sur ni Vice President Jejo Marbinay, nagluwas naman ang mga impormasyon na tibad magdalagan pagkagobernador si kongresista Arroyo. Mientras tanto, pigtawan ng doon man ni Dato na ipigre-respeto niya ang desisyon ni Libmanan Mayor Marilyn Jimenez asin iba pang opisyal sa segundo distrito na magbalyo sa kampo ni dating Gobernador El Rey Villafuerte. Alagad sinabi kang congressman na may tiwala manggirari subot siya sa suporta kan iba pang lideres asin mga residentes kan segundo distrito kan Camarines Sur.
Well, it may be one of the options, no? As I said, trabaho na una, and then mailing ta kung ano ang magiging options na available pag abot mismo kang election. Pero, ngunyan po kaya, 2014 pa lang. I know everyone's talking about the 2016 elections. Mayong pambihirang nangyari, katakod kan maigot na pigandaman na lunar eclipse kasubanggi kung saan pigsasabing posibleng magkaso pa ini kan padagos ng pagtuga kan bulkan mayon. Ibang istorya ang nangyari kasubanggi. Nagbabarata kayan si Avril Daha. Nasaksihan sa Pilipinas ang ikaduwang blood moon o ang pagpulakan bulan ninhuli sa total lunar eclipse. Nangyayari ang lunar eclipse oras na mag-agi ang bulan sa mismong tungod kan kinaban kung saan maagihan man kaini ang umbra o ang anino kan kinaban. Sarong pambihirang pagkakataon man ini kung saan nagiging nakalinya ang saldang, kinaaban na sinanbulan. Digdi sa Camarines Sur day natawan pagkakataon ang kinaklan na mahiling ang saktong pagpulakan bulan. So bago pang mga 7, oo. Kaya lang cloudy sa dayin guys. Umayo po talaga. Disappointed. Oo, medyo. Sayang. Kaso mayo talaga. Makulimlim kaya kasubago eh. Mga alas city. Nakasalos akong gayo kito. Alagad bandang alas 8 ning banggi sa parteng inikan o Campo Camarines Sur, luway-luway ng nahilingan pag-agikan bulan sa umbra kan kinaaban. Sa Legazpi City, may mga grupo na talagang pigalat ang blood moon. Kung sa sarong astronomer pa ang day pinalampasan pambihirang pagkakataon para makapag-propose sa iyang girlfriend. Unique event na isabay mo siya sa red moon or sa blood moon. So, 1 month ko siya pinaglanuhan, pero sabi ko, ako lang nakakaalam actually. So wala akong pinagsabihan. Sabi ko, sige, surprise ko lahat. Para at least, hindi mo siya pinaparado, pero somehow, everyone will be surprised. Medyo nasa cloud9 pa. Avril Daha, Nagbabaratang Bicol. Dai pinalusot ang pag-aprobitsar pa ko tanaka na pagiging sarong pulis sa subot halin ng pagtatransportar nin uring sa banwaan kan tinambak na mayong magkakadigong dokumentos. Dinakop sa akto ang sarong pulis na nagtatransportar nin legal na uring sa banwaan kan tinambak kaso bagong magahon. Nagkaparang reports na subot ang nakaabot sa grupo kan task force sa GIP Kalikasan manugod sa puting van na mayo nin plaka na nagtatransportar nin illegal na uring. Kung kaya kan masabat ka mga otoridad na nasabi ng puting van, tulos hindi ning pigrekesa asin digdi nahiling ang 56 na sako nin uring. Sarong PO1 Al Anthony Fortuno Bien na subot na kadistino digdi Ciudad de Naga ang nagmamaneho kan na-apprehendir na van. Sa ngunyan nasa opisina na kan task force sa GIP Kalikasan sa Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur ang mga nakumpiskar na uring mantang nakatalaan man sa ngataning kaso ang naimbeltong pulis. Na mayong plate number, so pagkaagi naman sa kasong sulinamag ni, so kung inabutan may yung yan si Karga, 56 na sakong uring. Maswerteng day na puruhan ang sarong lalaki sa Banwaan kan Ocampo matapos ng pagtatagawon ini sa mismong liog pa. Sa day pa man maraman na rason, nagbabareta sa Avril Daha. Nagsapo rin pirang taga sa liog at sinalawgon ang personang si Edwin Bornolia, 30 anyos kan barangay Katbo, Ocampo. Maswerte na daing gayong matarom ang sundang na ginamit sa pananaga kung kaya di napuruhan ng biktima. Nagsabi man sana si Uncle Edwin na mainom pa kita, sabi na nandun po dahil na, tapos nagkuha ang kalot, tapos jacket ni tinaga na. Tulos man sa nang nadako pan pigtutok dong ng taga kay Bornolia, nabiso ining si Dulfo Gumba kan parehong barangay. Dahil pa maaraman ang rason kan pananaga ni Dulfo kay Bornolia, ninhuli ta dahil ini makaulin yung tultol kay mga otoridad. Na maluwas siya. Iwa kay kumanara. Dara kang kamuratan. Dahil kumanara. Padagos pangunya na nagpaparahay sa ospital, ang biktima miyantas pag-iisipan pa kan sa iyang pamilya kung masangatin kaso laban sa sospetsado. Gusto po nga na ako magkaso, takon dulag na ang Avril Daha, Nagbabaratang Bicol. Sa ibang bareta, magkakasabay na ginibong niya daw sa bilog na nasyon ang aktibidad na pigpadinuhan kan Philippine Postal Corporation na may obhetong maibalik liwat ang tradisyonal na pagsusurat o letter writing. Aramon niya itong detalles kaya live, nagbabareta si Mark Bongat. Mark. Elmer, sa tahaw ka makabagong teknolohiya pag-abot sa komunikasyon, pagpadagos man na pigtutulog ang Philippine Postal Corporation ang importansya ng pagsurat as in pagpapadara ng surat.
Ang buhayon liwat ang kultura kang pagsurat ay sin pagpapadara kay ni ang mayor na obheto kang pagselebrar kang Second National Letter Writing Day ni pigpadrinuan kang Philippine Postal Corporation. Labi 150 mga estudyante sa syudad ng Naga ang nagpartisipar sa aktibidad. Ang pagsurat po kaya at ang Pureyo, parte na yan kan sa tuyang history. Feeling ko po mas maugma po itong tao kung talagang letter ta. Pag letter po baga, special ang ibig sabihin kadto. Sarbay na ginibo sa Bilog na Nasyon ang Letter Writing Day nas nagmamaw tamang tukduan ng tamang pagsurat ang sanggatos mil ng mga estudyante. We have come up with this idea that we should also address this mostly sa school. And kasi essential siya, each time we communicate and we make businesses with other people, with other institutions. Elmer, sa pakipag-ulay niya to sa postmaster digdi sa syudad ng Naga, nutaran subo talaga ninda itong pagbabaka mga personal letters na piguhulog digdi sa post office. Kung ikukumpara riyan ka man nakalis na taon, epekto subuot yan kang makabagong teknolohiya na siring kang emails, texting asin mga social networking sites. Kung kaya, padagos man subot nindang pigiin kami na ang publiko asin maging mga hobenes na ipadagos itong tradisyonal na paagi ng pakikipagkomunikasyon. Okay, salamat Mark Bongat sa imong live report. Nakatalaan ni obserbar sa aga ang ika-50 taon anibersaryo kan grupo kan Sarong Banggi o grupo kan mga nagkakasarong Bicolano na inot ang ipigmukna kan 10 hobenes na estudyantes sa University of the Philippines sa Los Baños. Katagod kayo makakaulay po niya ito live sa studio si Mr. Arthur Roquid, chairman kan Naga Sarong Banggi Council of Elders. Katagod kan magiging aktibidad sa aga. Diyos maray na hapon na sir. Diyos maray na hapon sa imo, kapusong Elmer. Opo. So ano po ang magiging activities kan Sarong Banggi sa aga asin sa inang venue kayan? Sa aga na pumapo ng duwang aldaw na activities kang Naga Sarong Banggi ay kang Sarong Banggi Organization International. Sa aga po alas 8 ning pagkaaga may registration na po sa GMR Coliseum. Tapos po sa hapon magkakaigwan ning opening program, dangan magkakaigwang team building activities. Sa Banggi naman po pag alas 6 malipat kami sa People's Hall kang City Hall compound para sa sarong dinner, budol fight dinner na pinamamayon kang Albay Council of Elders. And pag tapos po kayan, ito pong SB Concerto. Ini pong activities nito sa aga, sir, mga sa-irisay and expected na aram ko, nationwide, di ko kayan. Ano, maarabot sin nagabos di perang numbers po maabot? Sa kuyan po, sa aga, piga asahan pong magabot ang siguro sa 200 pa sa naman, ngunyan nga ni na hapon, igwanang pasiriring didingaling kamay nilaan. So sa aga, expected siguro more than 200 na members pala. So from different parts of the country po, maarabot sa aga. Itong international kaya sinasabi mo ka Sarong Banggi, may man pong maabot halis sa ibang nasyon. Yes sir, igwa pa man pong maarabot na from Gitang Silangan, Indonesia. Tapos igwa nang nagka-Irinot na aling Amerika sa Koyan, Europa. Tapos sa po kayan sa pangaduang aldaw pala kapuso, igwa po kita ning Mass sa Ateneo de Naga, then motorcade around Naga City. Then sa Banggi po itong fellowship night na in-expect na maabot itong mga national founders. Okay po. Di po sa Bicol, sa Bilog na Pilipinas, sa irisay po ang mga bistadong personalidad na miyembro kayo, official kayo ng Sarong Banggi. Di sa Kabikulan, yan yaon dyan si Hermanong Ernesto Gabino Verdadero. Sarong hermano yan, founder pang Naga Sarong Banggi. Then yaon dyan si Councilor Hermanong Gabriel Hidalgo Bordado Jr. Tapos si Manong Jojong Villafuerte, saro yan sa mga hermano may. Sa kuyan po ito Mayor Kangensa, si Manong Bilay, UPSB po yan. Saro pa yan sa mga hermano may. Saka itong dati pong Vice Governor kang Sorsogon. Po, ini Sarong Banggi po, aram mo ka na nasa Manila kung nanadaw ko ini. Parehas ini kang Samahang Bicolano o different group ini? Different group man po. Kami kaya po campus-based originally. Campus-based kami. Tapos itong 10 founder, pinagmukna ini para i-preserbar ang kultura, ang istorya, saka ang pagkamot sa reyon. Okay sir, dedicate po ang invitation mo sa mga nagdadala ng mga miyembros kan Sarong Banggi. Salamat. Sa mga hermanos-hermanas na inaabot kang programa, ang Baritang Bicol digdi sa GMA7 Naga, put ko po kamong imbitaran sa aga para sa satuyang pagsilibar kang namumutan sa Sarong Banggi. Salamat po. Okay, salamat po Art Roquid kan Sarong Banggi digdi sa Siyudad ng Naga. Sa punto pong ini, pasadahan niya ito ang nagkapirapang pangyayari sa manibay-ibang parte kang Kapikulan na pigsumada ang Kambaratang Bicol sa Pasada Probinsya. Nagbabareta si Charissa Pagtalunan.
Pinunan mo niya na aldaw ang palarong ringkunada na ginibo sa banwaan ni Nabwa. Maabot sa 200 na mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa elementarya asin sekundarya an maralaban-laban sa man iba-ibang sports. Tulong aldaw madurar ang pakawat asin ang manggagana iyo ang marepresenta sa ringkunada sa paabuto na palarong panlalawigan. Karong surgical mission man ang ginibo sa banwaan ning Kabusaw, Kasuudma. Maabot sa 600 na mga residente gikan sa man iba-ibang banwaan sa segundo distrito ang nabinipisyaran ka nasabi ng aktibidad. Ang buhay asin kontribusyon sa sining ni Superstar Nora Honor ang naging tema sa ginibong forum na The Nora Co sa Ateneo de Naga University. Obheto kan forum na mas mapaintindi sa publiko ang rason asin epekto kan ipagkakapili sa superstar bilang national artist. Nakuha kan sa Filipino Chinese School digdi sa syudad ni Naga ang Balikat ng Bayan Award na pigtao kang social security system. Ang pagbistong ini pigtao kang SSS sa mga employer na nagpapahiling ng suporta sa mga empleyado miyembro kang SSS. Siya rin sa pagtalunan ng Babaretang Bicol. Sa dagdag pang bareta sa mismong evacuation center sa Santo Domingo, Albay, naarestar ang sarong suspitsado sa kasong qualified theft. Pigbisto ang naarestar na suspitsado na si Michael Bistro. May nakapindyenteng kasong qualified theft si Bistro sa siyudad din Iriga. Asin haloy na nga pigahanap ka na kapupulisan. Matapos maarestar, ipag-turnover ka na PNP Santo Domingo ang suspect na si Bistro sa Iriga Police kung saan na iyang sangunyan nakadetinir. Mientras tanto, dahil pinatawad, maski na ang tulong bayong nin Oring na nasabat asin padagos lang ang kinumpiskar kan mga otoridad sa Banwan Bangarare kan Santo Domingo sa Albay, Kasubangi. Nakatalaan ko na subot na rahon sa siyudad ni Legazpi na sabi ng mga Oring na mayo nin magkakinigong dokumentos. Ay nabutan mi po siya naman sa iyang kubo-kubo, nagluluto po. So tulos-tulos po, ininforman mi siya kang naigo siyang warrant of arrest. Day man po, tahali na ining damakan. Parte po ini kang bakakay. So haling-aling misibis din ibinay ni dahil ni pasiring pababa. Bago kayong parang, buti pong pasalamatan ang nakaramuang pulis sa pagdasamoy ang mga retrato kasubago katakod kan bareta sa baha sa Karamuan. Sa tuyang Christmas countdown, 77 aldaw na sana, Pasko na. Yan po ang mga baretang Bicol ngunyan sa ngaran kan GMA News Bicol. Ako po si Elmer Caceles. Diyos mabalos sa inyong pagantapan.